Molweni, ayibo nibonile imoto kaBram Khotsi athi bedutyulwe kuyo. And kaloku sana laa moto leya i-Aveo ka-1998. Amatayari ayo aphelile ngathi yimoto engahambiyo. Andiqondi uba ukhona umntu ohamba ngemoto ephela i-treads kanjeyana. Aphelile amatayari ayo. So there is a rumor ke yoba ke ingathi uyistagile la assassination. So akambanga akavulanga case okoko elindiwe police station into yoba makahamba ayovula icase akafiki. So abantu ke ngoku bathi asoze into yoba uBram Khotsi lo odila nemali kaMatlala othi ungu-businessman ahambe ngemoto enjeyana. Asazi ke ubunyani baloo nto leyo. But into edala into yoba angahambe ayovula icase kaloku because i-spokesperson zaseGauteng zamapolisa besemlindile izolo mini yonke elindiwe into yoba ayovula icase akabonwa. So there is a possibility yoba uBram Khotsi njengoba enze laa nto allegedly ufuna i-protection because kuthiwa ke omnye umama waseVosloorus uthi ubone yena umntu edubula imoto akazi into yoba ngubani bekwenzeke ntoni. So ubunyani bayo ke yonke le nto sizobuzwa ngoBram Khotsi uba kwenzeke ntoni kahle kahle. But kaloku unyamaza uBram Khotsi uba ngulo onendaba. Ngulo onendaba imali ibithunyelwa ebeyifuna in fact kuMatlala yokusapota i-January 8 ye-ANC Cape Town. And it is allegedly into yoba futhi bekuzofundwa umchunu as he was standing for ilantuka i-ANC presidency. So unendaba uyabo. So baninzi abantu that would try to silence him. And nimvila masuBram Khotsi esithi allegedly uFikile Mbalula was seen with uVusikeke. Vusikeke lo owabulala uWandile Bhozwana. Uyabona loo nto. And kaloku kuthiwa ke nale million uyaqonda usweleke uBhozwana eboleke uFikile Mbalula imillion. Kutsho bani ke uBram Khotsi. So ke ngoku ulindiwe pha kweMadlanga but ke ngoku akafiki. And he is also fearing for his life. And siyafuna kaloku ukuziva izinto ezenzekayo ngoku. Into yoba mhlawumbi ufumbathisiwe okanye uyoyika okanye usefuna i-protection from the government. Asazi ubunyani bayo ke yonke le nto yenzekayo. So hopefully uyaphila apha khona until ade afumaneke.